أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, гьанже цо балагьараб мехалъ, хал гьабураб заманалъ, хӀалтӀабиги дагьлъун ругин ккола, гӀадамазеги дагьаб хӀал хьихьун бугин ккола. Гурого цо гӀажаибаб хӀал букӀана дидаги хутӀараздагиха. Кутакаб рагъа-рачариялда, цинги кутакаб гьаб хасил тӀаде бачӀиналде, квач бачӀиналде абун гьарулел хӀалтӀабазул. Цо-цо мехалъ ракӀалде ккола, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц бугинха гьаб хасилги квачги бачӀунеб букӀин абун. Щайгурого, гьаб хасилги квачги бачӀунеб букӀинчӀеб анани нилъ жеги гъобго хӀалалда, гъобго стройкаялда, гъобго гьабулеб магӀишаталъул ишазда, цо гьабулеб дин цӀогьохъе гӀадин гурого гьабулареб хӀалалъ гъодин инзе букӀана нилъер лъагӀел. Гьелцинги гъоб хӀалтӀаби дагьлъин битӀун абуни халлъана жамагӀат какалдаги, рачӀунел чагӀиги цӀикӀкӀана, алхӀамдулиллагь. Кин бугониги, дие жакъа нахъеги цогиги нухалъ борхизе бокьун буго суал жамагӀат какил. Нужеца абизе бегьула, какде хьвадулел чагӀазха батӀаго, бицине ккараб хӀал бугищин абун, щайгурелъул, рогьалил какда хасго мухъ цӀурал чагӀи, гьединго дица цӀехана авал мажгиталдаги добаги квеш гьечӀо. РачӀунел чагӀи цӀикӀкӀун руго, рачӀунарел чагӀи цӀакъго дагь руго. Бугонаниги, рачӀунарел чагӀиги рачӀине, гьаб жакъасеб вагӀзаялъ цогӀаги чи тӀаде цӀикӀкӀанани, гьебги нилъер хӀалтӀул хӀасил ккола, гьебги вагӀзаялъул пайда ккола. Гьеб хьулалда цогиги нухалъ бокьун буго ракӀалде щвезабизе жамагӀат какил. То авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив Маккаясан Мадинаде гьижра гьабун вачӀараб заманалъ, тӀоцебе щибгӀаги гьабилалде аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, бана мажгит, бана Аллагьасул рукъ. Жаниб жамагӀатги базе, асхӀабзабиги данде гьаризе, тӀоцебе, сундасаго цебе аварагас жиндие кӀвар кьураб жо букӀана гьеб мажгит бай, Мадиналде щвараб заманалъ. ЖамагӀаталъ гьаб нилъеда лъалеб, гӀемер бицун рагӀарал кирабизул как жамагӀатан банани гьадинаб кири, додинаб кири, гьеб жо бицинчӀого, гьеб рахъго хал гьабичӀого, гьаб жамагӀат какил буго цо батӀияб цоги тӀаде къуват. Гьалъ нилъедаго лъачӀого какде хьвадулел чагӀазда гьоркьоб диналъул вацлъи цӀикӀкӀинабула. Гъоб гӀададиса букӀунеб жо гуро гъоб. Мисалалъе, дандчӀван какде вачӀунев диналъул вац дандчӀвана. Цинги гьанир мажгиталъ жанир гӀодор чӀарал анир ругел тӀоцебесеб иргаялда салам кьолеб буго чияс, какде вачӀарав чияс. Саламалъул магӀна щиб? Дуде Аллагьасул баракатал, рахӀматал рещтӀайги абун. Гъосги данде гъобго дугӀа гьабулеб буго: «Ва гӀалайкум салам ва рахӀматуллагь». Гьеб цо. Цинги кверал росула. Гъодинго ратӀалъулеб мехалъ гъобго салам кьола, дугӀа гьабула цоцазе. Салам-дугӀа ккола. Цинги, мисалалъе, букӀунеб жоха цо къоялъ, цо тӀубараб къоялъ какдаса чи камун вихьанани, рекӀее ракӀалъ ахӀула, гьикъула, ав нилъер жамагӀаталъул пуланав чи кив вугев абун, унтунищ вугев, дуе анивищ ккун вугев. Ай, гъодинаб къагӀидаялъ нилъеда гьоркьоб лъазего лъачӀого гьаб жамагӀат какалъ диналъул вацлъи, цоцазул ургъел гьаби цӀикӀкӀинабула. Гьанже хадуб нилъер диналъул рахъ гӀибадат хӀисабалда хал гьабунани, гьаб жамагӀат как, гьавше какго, нилъеда лъала диналъул бищун кӀудияб кӀвар цӀикӀкӀараб нилъер диналъул рукну буго исламалъул. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ас-салату хайру мавдугӀин». Гьаб ракьалда гӀибадатлъун лъурал гӀибадатазул бищун хирияб, бищун лъикӀаб гӀибадат как бугила абун. «Ас-салату гӀимадуддин» абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, как диналъул хӀубу бугин абун. Цин как диналъул гьеб кьучӀ ккола, гъода тӀад гӀуцӀараб буго нилъер кинабго хутӀараб гӀибадат. Элъ, доб къиямасеб къоялъ хӀисаб-суал гьабулелъул. ХӀадис буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам: Какилдасан байбихьула хӀисаб-суал. БитӀун кканищ как, хутӀаралъеги гӀемераб бигьалъи гьабулила. Какил иш захӀмалъанищ, какил иш цинги бакӀлъун кканищ хӀисабалъе, хутӀарабги гьабулеб хӀисаб-суал нилъер захӀмалъун кколила. Гьелъ гьаб как нилъер диналъул бищун жинде кӀвар цӀикӀкӀун кьезе ккараб диналъул рукну буго. Гьанже Къуръаналда Аллагьас абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يؤمنون بالغيب». Гьединал гьел Аллагьасукьа хӀинкъарал, Аллагьасда иман лъурал чагӀи, жодоца иман лъолел гъайбиял жалазда, гъайбиял ккола нилъеда рагӀарал, нилъеда беразда бихьичӀел жалха жеги. Мисалалъе, дун нилъеда бицунеб буго гӀемерал алжан-жужахӀ букӀин, хӀисаб-суал букӀине бугеблъи, сират букӀине бугеблъи, кинабго жо, нигӀматал рукӀине ругеблъи бицунеб буго, амма берда бихьун гьечӀо лъиданиги нилъеда. Гьединал беразда бихьичӀел, амма рагӀун, Къуръан-хӀадисалъ бицун рагӀарал, гьезда иман лъурал чагӀи абулеб буго аварагас, Аллагьас Къуръаналда: «ويقيمون الصلاة», как балелги, «ومما رزقناهم ينفقون», нижеца эзие ризкъилъун кьураб боцӀудасан садакъа кьолелги. «والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك». Гьединго дуде, авараг, рещтӀарабги, дуда церехун рукӀарал аварагзабазде рещтӀаралдаги иман лъолелги. «وبالآخرة هم يوقنون», гьаб ахират букӀине бугеблъи, яги алжан, яги жужахӀ, кӀиялъулго цояб чиясе. Гьелда ракӀчӀун божаралги. Гьанже абулеб буго: «أولئك على هدى من ربهم». Гьел чагӀи ругила Аллагьас тӀоритӀарал чагӀи. «وأولئك هم المفلحون», гьел ругила талихӀ батарал, хвасарлъарал чагӀи, абулеб буго Аллагьас Къуръаналда. Гьаб бакӀалда рехсана Аллагьас гьазда гьоркьоб: «ويقيمون الصلاة», как балел. Гьаб как бай, «يقيمون الصلاة», как бахъун чӀезабулел, просто бан толел гуро. Как бахъун чӀезабулелха, жиндир букӀине кколеб къагӀидаялъ как тӀобитӀулел. ГӀужда банги, рукну-шартӀ тӀубанги ва гьелда гьоркьоб как жамагӀаталда балелги. Как жамагӀаталда балелги. Гьанже жамагӀат как, диналъул вацал, жакъа хӀакъикъаталда нилъеда гьоркьоб, цо-цо чагӀазда гьоркьоб цӀакъго кӀвар гьечӀеб жолъун лъугьун буго как жамагӀаталда бай. Лъалареб жо бугонани, батӀияб жо буго. Гьелъул кирабиги, цинги гьелда хурхун гӀемералъун рицарал аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалги, хӀатта жив цинги мунафикълъун вукӀине рес бугел жалгицин ругоха хӀадисазда бицун какде хьвадуларел чагӀазда хурхун. Ну, кин бугонаниги чияс цо гӀажаибаб къагӀидаялъ жиндие гӀузраби ратулел руго. Гьаб унтун буго, цинги доб унтун буго, какде вачӀана гьадин ккезехъин буго, цинги багӀари буго, квач буго абун, диналъул вацал, гӀузраби рачизе бегьула, кигӀан бокьаниги, Аллагьас аскӀоб къабулал рукӀине ккола. Дида гьаб жамагӀаталъул щинав чи щивав вукилищ гӀадин лъала. Кинго дида лъалел, дида рихьула рокъоса ишазул гьарулел гъоз хӀалтӀаби. Какде рачӀине ккараб мехалъ рачунел гӀузраби, доб хӀалтӀи бугеб мехалъ рачунел гьечӀо гъол гӀузраби. Гьелъ дица абулеб буго нужеда, гьаб гӀузраби Аллагьасда аскӀоб къабулал рукӀине ккола. Дунни гӀадан вуго, гьав пуланавги чи вуго, гӀадан вуго. Аллагьасда аскӀоб къиямасеб къоялъ жиндир гьадинаб гӀузру букӀана абун къабул гьабулеб букӀине ккола гъоб бачараб гӀузру. Гьедин гьечӀеб батанани, рачӀа цо данде кквезе нилъеца. Нилъ чи хвараб мехалъ, цадахъ рахун жамагӀатго къулгьуде хьвадула бихьинал. Нилъее батӀалъи букӀунаро доб сордо къо къабрадал хехго рахине кколеб, макьу гӀолареб роолил заман букӀа. Нилъее батӀалъи букӀунаро квачараб хасел букӀа. Нилъ цадахъ рахун къулгьуде хьвадула жамагӀат. ЛъикӀ буго кигӀанги хьваде къулгьуде. Гьелде инкар гьечӀо, гьелде дагӀба гьечӀо. Амма гьеб къулгьуде хьвадулел чагӀи, цинги дора нилъеца бащдаб сагӀатниги бищун дагьабниги балаха хабада, кигӀан квачараб хасел бугонаниги. Гьединго бакъанидаги бала. Нижеца имамзабаз нуж, диналъул вацал, жамагӀат, ахӀулел гьечӀо квачараб бакӀалде, ахӀулел буго хинаб мажгиталде. Дица жакъа радал хӀисаб гьабуна рогьалил какда, рогьалил как базеги, халатал азкарал гьаризеги 15 минутги бачӀо. 15 минут бачӀо какда жакъада. Цинги гьагъадин къулгьуде хьвадулеб мехалъ букӀунаре гъоб гӀузру, гӀажаибго какде хьвадулеб мехалъ, батӀаго гъос рагьун абула, жинцаго жиндего рачӀунел гӀузраби гъосул гъоло. Жив хъущтӀила, жив цинги гьадин ккела, додин ккела, накби унтун руго, доб буго, гъоб къулгьуде хьвадулеб мехалъ щай гъоб батуларел унтаби, гӀузраби. Гьеб жо нилъго нилъецаго махсараде кквей буго хӀакъикъаталда. Гьанже хадуб, чанги-чанги чи жудуда кигӀан рагӀун бугонаниги, разилъун чӀолел руго жал жудее аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьабураб мунафикъ абураб сифаталда. КигӀанго жинца керен буханиги жив мунафикъ гурин абун, аварагас абун бугелъул, гьагъада рекъон мун ватани, гьаб сифатал дулъ данделъулел ратанани, дуца кигӀан керен буханиги мун мунафикълъун вукӀуна, диналъул вац. Гьеб жо бехе биччазеги бичӀчӀизеги заманги щун буго. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀакълъунго, мунафикъзабазе бищун бакӀаб как, бищун захӀматаб как бугила рогьалиги боголилги как. Рогьалида, алхӀамдулиллагь, лъикӀ мадар буго. Нугъ рогьалил какде рачӀине кӀолел чагӀи боголил какде рачӀунгутӀи, значит, цо определённый хасаб къадаралъ нифакъалъул гӀаламат дилъ гьечӀин абун кин дагӀба баз чияс? Рокъовги вуго, гӀицӀаб цохӀо кӀвахӀаллъиялъ, батӀаго фарз гуро абун чӀеялъ рокъоха, жамагӀат гьабун как бай фарз гурелъул абун рокъовги чӀун как бараб мехалъ, мунафикъ абураб жо жиндилъ гьечӀин гьеб гӀаламат абун дагӀба базе кин кӀолев чиясда? ГӀузрабиги гьечӀого гӀицӀаб кӀвахӀаллъиялъ. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى». Какде рачӀунеб мехалъги жал рачӀунарел цӀакъ кӀвахӀаллъун гурого. Гьединаб сифат абулеб буго мунафикъзабазе. «ولا ينفقون إلا وهم كارهون». Гьединго жудуца садакъаги гьабуларел цӀакъ рокьукъго гурогоха, хӀалица гӀадин гурого. Цо кьезе ккеялъ кьолебха. Жинда гӀадамаз бахилав, къарумав абила цӀар щвечӀого букӀине кьезе кколел, ккун кьолел чагӀи. Гьел чагӀи, гьединаб сифат абулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръанда мунафикъзабазе. Ибну МасгӀуд сахӀабияв, радияллагьу гӀангьу, гьас бицунеб буго: «ولقد رأيتنا», нижеда нижго рихьанаха, дов аварагасул заманалда, додаса хадуги, нижеда нижго рихьана нижеца гьаб жамагӀат какие кинаб кӀвар кьолеб букӀарабали. Хадуб бицунеб буго ас: «وما يتخلف عنها إلا منافق معلوم النفاق». ЖамагӀат какде вачӀинчӀого чӀолароан мунафикъ гурого, жиндир нифакъ, жив мунафикъ вукӀин гӀадамазда гьоркьоб машгьурав, киназдаго лъалев чи гурого, какде вачӀинчӀого чӀолароанила. Гьел чагӀи рукӀунаанила какде рачӀинчӀого чӀолел, абун бицунев Ибн МасгӀудица, радияллагьу гӀангьу. Гьелъ, диналъул вацал, гьеб жамагӀат какде хьвадунгутӀи, кигӀанго лъиего, кигӀанго бокьичӀонаниги, гьеб жо гӀаламат буго иманалъул загӀиплъиялъе. Гьеб жо гӀаламат буго диналъул ургъел гьечӀолъиялъе. Гьеб жо гӀаламат буго ахираталъул жиндие кӀвар гьечӀолъиялъе. Гурого, масалалъе, нилъеда рагӀулеб буго будунасул ахӀи. Аллагьу акбар, Аллагьу акбар. Хадуб ахӀулеб буго: «حي على الصلاة، حي على الفلاح». «حي على الصلاة» какде рачӀа, «حي على الفلاح» хвасарлъи, талихӀ босизе рачӀа. Будунас абулеб буго: «Аллагьу акбар», анлъго нухалъ абулеб буго какилъ «Аллагьу акбар», как ахӀулаго. Щиб гъолъул магӀна? Аллагь сундасаго тӀадегӀанав вуго. Гъобги рагӀун, гьаб какил ахӀи жиндихъеги щун хадуб, цо-цо чагӀазе Аллагьасдасан тӀадегӀанавлъун букӀунеб буго рокъоб телевизорасан бихьизабулеб кино. ТӀадегӀанаб букӀунеб буго рокъоб бугеб хинаб бусен. ТӀадегӀанаб букӀунеб буго рукъалъул пуланаб гьабулеб иш. Анлъго нухалъ ахӀулеб буго будунас «Аллагьу акбар», Аллагь сундасаго тӀадегӀанав вуго абун. Гуро, жиндие гьаб тӀадегӀанаб буго абун рокъов чӀарав чи, гьев чи кколев вуго гьелъул магӀна. «الصلاة خير من النوم» ахӀулеб буго радал рогьалил какилъ Аллагьас тӀамунха будунас. Макьуялдасан как лъикӀаб бугин абун, цо-цо чагӀазе какдаса макьу лъикӀаб букӀунеб буго. Гьединал жал гӀемерал рукӀуна хӀисаб гьабунани, диналъул вацал, гьеб жамагӀат как. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьелъул кигӀан цӀакъ кутакалда кӀвар кьолеб букӀарабали цо хӀадис бицина нилъеца. ХӀадисални гӀемерал руго хӀакъикъаталдаха. Аварагас абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам, дуда будунасул как ахӀулебги рагӀун, какде вачӀунгутӀи, жаваб гьабунгутӀи, дуе лъикӀаб бугила гьаб дур гӀинзунибе тӀухьи тӀезе. бухӀизеги бухӀун тӀухьи тӀезе. Гьединго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеда лъала жиндир сифат гьабун буго Къуръаналъ: «لقد جاءكم رسول من أنفسكم», ахиралда буго: «وبالمؤمنين رءوف رحيم». Муъминзабазда жив цӀакъ гурхӀулев, муъминзабазда щвараб захӀмалъи, къварилъи, балагь жинда цӀакъ захӀмалъулев, «عزيز عليه ما عنتم». Гьадинаб сифат жинде гьабурав авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо къоялъ какда данделъараб, жамагӀаталда данделъараб мехалъ, нахъеги вуссун, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ولقد هممت أن آمر بالصلاة فتقام». Жинда ракӀалде кколеб бугила, цин как базе амруги гьабун, къаматги гьабун, дирго бакӀалда цо как базе чиги вихьизавун, хадуб цадахъ асхӀабзабиги рачун, гӀолохъабиги рачун, цӀулги бакӀарун, гьал какде рачӀинчӀел чагӀазул рукъзал рухӀизе ракӀалде ккун бугила жинда абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цоги буго гьелъул риваят хӀадисалъул, имам АхӀмадица жиб бицараб: «لولا ما في البيوت من النساء والذريات». Мажгиталъул рокъор ругел руччабиги лъималги гурел анани, аварагас абулеб буго: «أقمت صلاة العشاء وأمرت فتياني», дица гьаб къамат гьабизе боголил как базе чагӀиги рихьизарун, цинги дирго гӀолохъабазда амруги гьабун, цӀулги бакӀарун, жинда ракӀалде кколеб бугила какде рачӀинчӀел чагӀазул рукъ бухӀизе. ГьадигӀан жив умматалда гурхӀулев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъол рагӀи абизе кканани, гъолъул магӀна бичӀчӀизе ккола, щай гъо аварагас абураб, щай гурого гьав жамагӀат как бачӀого тей, какде жамагӀаталде хьвадунгутӀи, гъода релълъараб гъодинаб кӀудияб жо букӀиналъ. Гьанже хадуб цогиги цо пикру гьабе гьадинаб жоялъул. ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда рещтӀун буго халатаблъун бугеб аят. Халатаб аят буго Къуръаналда. Гьаб аят жиб рещтӀараб буго рагъул майданалда. Рагъул майданалда жамагӀат гьабун как балеб къагӀидаялъул бицун. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم. Халатаб аят буго гъоб. Как базе лъугьараб мехалъ, цинги дуда цо, нужер цо бутӀа букӀанила хъаравуллъи гьабун, нужеде мугъги кьун, тушман нахъаса вачӀунищали балагьизе. Как баларел рукӀала цо тайпа гӀадамазул. Цоги букӀала тайпа, дуда нахъ как балел, гъол рукугӀалдасан, суждасан эхеде рахараб мехалъ цадахъ ярагъги босейила гъоз абун малъулеб буго аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Къуръаналъ. Дов тушман тӀаде вачӀунего, тохлъичӀого ярагъ хӀадурун букӀина, цадахъ ярагъги босейила эхеде рахъунелъул. Ай, ТӀадегӀан Аллагьас жинцаго Къуръаналда рагъул майданалдагицин как жамагӀаталда балеб къагӀида малъун буго. Жакъа, диналъул вацал, рагъ гуро, щибниги къварилъи гуро, гӀузру гьечӀо, как жамагӀаталда бигьаго толеб буго нилъеца, бигьаго толеб буго. Гьанже аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀатта гӀузру кьечӀо, жакъа нилъер заманалъ нилъеца букӀине кколеб гӀузрулъун рикӀкӀунел чагӀазегицин какда бачӀинчӀого чӀезе. Муслимица бицараб хӀадисалда Абу Гьурайрат асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «أتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل أعمى». Цо бецав чи вачӀанила аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, жинца абуна: «يا رسول الله، إنه ليس لي قائد يقودني». Я Бичасул Расул, дун какде вачунев чи вукӀунев гьечӀо, жив бецав вугелъулила абун. Хадув гъос гьаранила аварагасда: «Я Бичасул Расул, гьединги бугелъул дие рухсат букӀунарищ какде вачӀинчӀого чӀезе жамагӀаталде?» абун. Аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, букӀунин. Гъов чи нахъе унелъул, аварагасде мугъги кьун нахъе унелъул, аварагас гъов чӀезеги гьавун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьикъулеб гъосда: «أتسمع النداء بالصلاة؟» Дуда рагӀулищ какде ахӀулеб будунасин абун. Гьас абуна: «РагӀан, рагӀула». Аварагас абулеб: «فأجب». Гьедин батани жаваб гьабейилаха. ВачӀайила мун какде. Цоги буго гьаб риваят хӀадисалъул, жиб бицараб Абу Давудица, гъов чияс абунила аварагасда: «إني ضرير البصر», я Бичасул Расул, дир берзул канлъиги гьечӀо. «شاسع الدار», дир рукъги рикӀкӀад буго. «إن المدينة كثيرة الهوام والسباع», Мадина шагьаралда гӀемераблъун буго хӀутӀ-хъумурги, хъурмулгиги рукӀуна. Дие какде вачӀинчӀого чӀезе гӀузру букӀунарищин абун цӀехараб мехалъ, аварагас абулеб гъосда: «Дуда как ахӀулеб рагӀулеб батанани, فأجب, жаваб гьабе, какде вачӀайила», абун. Диналъул вацал, бецазул бицинего бицинаро. ГӀузру бугехалги бицинего бицинаро. ГӀицӀаб кӀвахӀаллъиялъ, гӀицӀаб диналъул кӀвар гьечӀоялъ какде жамагӀаталде вачӀинчӀого чӀей. Цинги гьеб жо буго хӀакъикъаталда иман загӀиплъиялъул гӀаламат. Аллагьас Къуръандаги абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر». Гьаб Аллагьасул рукъзал, мажгитал гӀуцӀула тӀасан гуро, къадал эхетун, тӀохаллъун гуро, жаниса. ХӀакъикъаталда гьаб Къуръанда бицунеб гӀуцӀи жанисан, какде хьвадун, игӀтикафалда чӀун гӀибадат гьабун жаниса мажгит гӀуцӀула лъица? Аллагьасдаги ахир къиямасеб къоялдаги божарал чагӀаз. Божуларел чагӀи рачӀунарила гьенире. Хадуб Муслимица бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дица магӀна цӀалун толеб буго хӀадисалъулха. Как жиб бараб жамагӀаталда жиндир кири цӀикӀкӀуна жибго жиндаго баралдасан, рокъоб баралдасанги, وصلاته في السوق, къотӀноб баралдасаги, بضعا وعشرين درجة. 25 даражаялъ абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, 25 даражаялъ. БидгӀу абураб жоялъул магӀна ккола лъабгоясан ичӀгоялде щвезегӀан. Цоязе 23, цоязе 25, цоязе 27, цоязе 29, гьадин цӀикӀкӀунила жамагӀат какил кири даража. ЗахӀмалъи бихьун, рикӀкӀад рукъ бугони цоясул. Цинги нух буго хъущтӀулеб. Квачараб заман буго, чи вихьун, гьаб 23-ясда бахараб 29-ялде щвезегӀан цӀикӀкӀунила даража жамагӀат какил. Хадубги абулеб буго аварагас: «وذلك أن أحدهم إذا توضأ فأحسن الوضوء», гьаб кин букӀунил абунани, чияс каки чурана, берцинго какиги чурана, хадуб жив мажгиталъувеги вачӀана, жив мажгиталде какде вачӀине абураб жо гӀицӀго как бугила. Какалъха. Мисалалъе, тукаде унев чиха, заодно дун цинги как базе мажгиталдеги ина. Къулгьуде унев чи, заодно какги бан ина къулгьуде. Гьедин гуро, гӀицӀаб как нияталда, как базе къасдал, жамагӀат гьабун как базе къасдалда жив къватӀив вахъарав. فلم يخط خطوة, гьес цохӀониги гали тӀамуларо. إلا رفع له بها درجة. Бахъараб гали рикӀкӀун эсие даражаги борхулила. وحط عنه بها خطيئة, бахъараб гали рикӀкӀун эсул хатӀа-мунагьги чурулила, мажгиталъуве лъугьинегӀан. Мажгиталъуве лъугьараб заманалъ, гьеб как базегӀан жив мажгиталъув чӀун вугегӀан заманалъ, والملائكة يصلون على أحدكم, нужеде малаикзабаз салават бетӀулеб букӀунила нужеде. Гьанже кинабго салават бетӀулеб? Аварагас жинца баян гьабулеб буго: «اللهم ارحمه، اللهم اغفر له، اللهم تب عليه». Я Аллагь, БетӀергьан, мун асда гурхӀа, я Аллагь, БетӀергьан, дуца асул мунагь чуре, я Аллагь, БетӀергьан, дуца асул тавбу гьабизе тӀамун тавбу къабул гьабе. Гьагъадинаб дугӀа букӀунила гъосие гьабулеб. Малаикзабазул дугӀа, диналъул вацал, къабулаб букӀуна. Гьанже гьаб хӀадисалъ бицинчӀищха гъоб бахъараб гали рикӀкӀун, бахъараб гали рикӀкӀун даража борхула, мунагь чурула абун. Дида гьаб хӀадисги ракӀалде щун, дица цо къоялъ балагьана гъоб ругелъулха жакъа сагӀатал, жинда гъол галаби роцунел шагомер буго ва телефонал руго, программа, приложение, гъодинго шагомер буго ва чан гали тӀамар бихьизабулеб. Дица балагьана, дир какдеги нахъеги 700, 700-ялда дагьаб тӀаде галаби тӀамулел ратана. Цо какда вачӀараб мехалъ. Дир гьагъаб жоялъ тӀадеги гӀишкъу-шавкъ цӀикӀкӀана, щайгурелъул Аллагьас гъодинаб къотӀи кьун буго нилъее. Бахъараб гали рикӀкӀун даражаги борхула, бахъараб гали рикӀкӀун мунагьги чурула. Аллагьасул къотӀи нилъер гӀадинаб букӀунаро хилифлъулеб, гӀузраби рачунеб. Аллагьас кьунищ къотӀи, Аллагьас къотӀи тӀубазабула. Гьелъ, диналъул вацал, цо хӀисаб гьабе гьаб жоялъул, лъикӀ пикру гьабе, нилъее кигӀан кӀуди даража борчӀунеб бугебали. РикӀкӀад рукъ бугегӀан дуе лъикӀаб буго. Цо-цо чагӀи руго, чӀахӀиялги, дица гъоб телефонал приложениеги лъун, къойда жани гьагъал галаби тӀамизе хӀаракат бахулеб бихьизабураб къадар. Врачас гъодин абун бугила, то медициналъ гьадин бицунеб бугила абун. Ле, диналъул вац, цо какде вачӀахъале, дур гъоб тӀубараб план тӀубала какде вачӀанани. Ахир гьабун, Къаварири, ГӀабдулла бин Къаварири, рахӀимагьуллагь, асул цо къиса бицун тела. Ас бицунеб буго, кигӀан доб мехалъ дозе кӀвар цӀикӀкӀараб букӀараб жамагӀат какил, нилъедаго бичӀчӀизе лъазе. Ас бицунеб буго, жинде жамагӀат как киданиги борчӀинчӀила. 91 сордоялъ гьобол вачӀараб мехалъ, гьоболасде машгъул хутӀун бачӀана жиндихъа жамагӀаталъул как. Гьанже гьоболги индал, жив къватӀив вахъанила Басра шагьаралде свердизе, гьечӀищ кибгӀаги авал мажгит, кибгӀаги цо къабила, тухум как жамагӀаталда бачӀого хутӀараб, киназго бан батанила жинда. ЦӀакъ ракӀги бекун, рокъове щванила жив, жинда ракӀалде щванила хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, как жамагӀаталда барасе кири 21, 25, 27 гьадин бицараб. Бищун тӀасираб 27-ги босун, жинца 27 нухалъ банила гъоб боголил как. Жив кьижанила гьеб мехалъ. Жинда бихьулеб бугила макьу, живги цадахъ цоги-цоги гьалмагълъиги чуда рекӀун унел ругила. КигӀан жинца гъов чу бухананиги, жив хадув гъолев гьечӀила гъозул чуязда. Гьеб мехалъ цояс нахъе восун жинда абунила, дуца гӀадада гӀакъуба кьоге чуялъе, мун нижеда хадур регӀунарин абун. Щай абун жинца цӀехараб мехалъ гъос абуна, щайгурелъул нижеца как бана жамагӀаталда, дуца как бана цохӀо нухалъ. ЦохӀо мунго дудаго. 27 нухалъ банигиха. Диналъул вацал, хьул бугоха гьанже бицаралда гӀамалги гьабилин. Цо дудаго бихьизеха, дудаго бичӀчӀизе какде вачӀарав рогьалил. Гьаниб бугебщинаб жамагӀатги, рокъов хутӀарав мунги, цода яхӀ гъезеха дудаго. Тавфикъ кьеги лъаралда гӀамал гьабизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.